Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If today is your first time of coming across Owos TV, please do not forget to subscribe. Also click on the notification bell so whenever I drop a new video, you'll be among the first to be notified. Thank you all so much. Stay tuned. One love. See this madman. Make una share am, una see this madman. This evil man. This man wey go die, tell me there, so make una share am. This stupid man, this crazy man. Wey dem dey try to give respect, wey no dey give himself respect. Look am, evil man, bad head for society. This bad head for society. Wey dem dey try to put respect for a body wey no deserve respect. This evil man, this useless man. Make una look am. Wey go die, tell me there, so. Na wufu awodu, uwodu di na ogbe kan di ohin agbe. This useless man so. This evil man for society. Wey dey try to put respect for a body, wey no dey put respect for a family body. Wey Ogun go kill so. This evil head. Before I start, my people, una good morning, una welcome. Una know wetin dey vex me na small small thing. Wey this boy, this man wey dey craze so, wey dey talk to all people wey vote for Peter Obi, he say their pikin go, e own pikin, he say e go pikin go die, no be people wey vote for Peter Obi. This useless man, he don dey do this thing dey come several times now. He dey do this thing, I go quiet dey look am, but this one, I no fit tolerate am with am again. Na evil head. This one wey dey sleep with the brother wife, na go still come dey talk for public, come dey insult people. Dem no say make you no happy if your candidate win. If Tinubu, drug pusher, only the man wey be president for the whole world wey we don see wey be drug pusher wey be president. I never see am since I was born. I no say make you no happy, but leave the other people rest. Your brother win, nobody curse your brother. Your brother, nobody curse am when he dey campaign. You wey dey try to put respect for your body, you no dey like to collect the respect. You say na craze wey dey for your head, wey you dey craze. Na you want make we dey give you every time, we go see am dey give you. I dey tell una say person like me, anybody wey dey do bad, wey do wetin I no like, I dey attack am. You know me say we dey talk, say we don be friend, I no fit talk to you. That's me for you. If I do bad thing, una come attack me. If I see say wetin I do no good, I go come and come beg the whole world. But this man don dey do this thing, this madman. Eddie Murphy Idahosa Otobo, wey brother dey for House of Rep, Dennis Deco, wey this man dey sleep with Dennis Deco wife. He sleep with Dennis Deco wife, no do. He sleep with him mama. He still go sleep with the pikin. Not only that one, he still sleep with the brother wey dem get that, wey dem be twins. This evil man wey una see so, wey come destroy the world, and we no fit give am chance make e take destroy. This one now, this man, una listen to wetin he do yesterday. People say I carry the curse am now. People say I start, I no, e no do me anything. I just come dey attack am. My niece dey for there wey vote for Peter Obi. My brother dey for there. My wife dey for there. My pikin dey for there. Everybody dey for there. Na me be new generation. As I be new generation, everybody na my pikin. You just come out because say we need better Nigeria. We need better Nigeria. Since 1960, all those people, they be evil wey we know for society. Wey no want make the youth better. The youth don unite now, join together. The whole youth don join together, say we need better Nigeria. You wey be craze man, you wey be craze man. I tell your brother, he dey go for House of Rep now. Tomorrow go say he dey go for governor. We will see where go for governor. You no see all the whole curse wey you curse, so wey I plan for people. Anybody wey wan vote for your brother that time, I come dey start to lay the curse. I come dey lay the curse. Anybody wey go vote for your brother, wey if you say you wan contest for governor, the first pikin go dey die, the second pikin go dey die. Na be wetin I come do you that time. Since you say you no go get sense for your head, you be foolish man. You no see as you foolish. You no see as you foolish, Eddie Murphy Idahosa. You no see as you wayward. I see the bad for the wife wey you marry for house. The wife no get sense. Wife wey mama, papa drive comot for family. If he say he get sense, he for no dey follow you dey behave all this disgrace wey dey give you papa, wey dey give them so. They say Chris woman with Chris man, I get that dey waka. Since it's okay. When you marry for us, na Chris woman. Wey mama don come do ashawo for via bede back or yeah. He say he no fit give you sense, and you no fit give Isoke sense. People dey wey go come give una sense. People dey wey go come give una sense, wey una head go correct. People vote for Peter Obi, they need better Nigeria. They need better Nigeria. You know how many of our people don die for sea? You know how many of our people wey no do anything wey they don lock for jail for that Nigeria because of their wickedness? People dey cry now. People dey cry now, say they live free liberty. They need free life. No be life of fear wey they dey live for Nigeria again. All of the cry come out say the youth say see wetin they dey find. You evil. Your own don spoil. You want me to spoil other people? The movie the house. Ogo hin agbo owe, ogo hin agbo ota, ogo hin agbo asan. Wa sun un danu sena, o hin agbo e. This your evil head, na e go kill you. You know, see where take and operate as far as me dey alive, new generation prophet Atiti. I go dey gum you 24 hours. Chigoma, I go dey chew gum you. I no go give you that British space. You know say I give you time since then, me you take the craze for social media. You think say I no know wetin I dey do? You think say I be your friend? I no be your friend. I think say you go change for the evil heart wey you get. You no gree change. So, my plan to the people first before I start to give you. Mona listen o, Mona listen, Mona listen to all those videos. I swear, I swear. Uber challenge, challenge. I'm ready for anybody. I'm ready for anybody. Obi Obi dey born am. Two position dey come out. Anybody wey go flat. Because you be madman. You don't see the way they shout now. You don drink kakan, you don smoke. Your wife don smoke. Una no know wetin dey for una brain again. Una come dey craze. The time wey dem dey do election for Elvia that day for your brother, you no shout like this, you no come dey craze like this. Because it shows to the world you are a madman. Nobody should mind you. You no see all the whole curse wey dey curse o. Na your family dey go. Why dey go your family? Because they don take you swear ground. If you say make you swear, your juju no fit work again. Any swear wey dey swear, you just dey vibrate, you dey craze. Na craze man word na you dey craze for head, because your word no dey get wetin go do anybody again. When I come dey tell you. Labour, Labour party again. You will bury your child. You will bury your child. Your lovely child, you will bury her. Eddie Murphy, Idahosa, and the voices of na maybe new generation, all the old pikin, all the old brothers, all the old mama, na maybe their papa, new generation. I begin to tell you what new generation mean today. I will begin to influence you and make you to understand where new generation mean. I need a better country for my fatherland or for my motherland. Even though I did not go to school, I'm illiterate, but I need the best for my people. They say travel is education. They say travel is education. When I travel out to Europe, well, I learn the education. The education that I learn, I learn in Facebook. How to love one or the other. How to care for your brother. Those that not care for themselves, because truth is bitter. Anybody you are saying the truth to now, the truth will be itching in his body. You go see wetin attitude dey talk. That's why you see all of them dey cry. That's why you see all of them dey cry. You come out of your live stream yesterday, Eddie Murphy Idahosa, Otobo, the evil man in the society. You down. You come out of live stream yesterday. You see anybody that vote for Peter Obi, you was cursing their first son and their second son and their third son. It show you are evil. You don't need better Nigeria. This Tinubu that you are talking of for, you are talking about, so he was a vice president for 8 years. While Obasanjo was a president for 8 years. He stole our money, our treasury. He stole along many things. This Tinubu you are talking about today, he was a drug pusher. Person that do a vice president for 8 years. E no get belle memo, e no get like this one wey do 8 years follow Buhari, so e go say e wan come rule president tomorrow. E no possible. I no fit be president, my vice no fit dey tell me wetin I go do, and my vice go say e wan go contest. Obasanjo wey say e no gree make Tinubu go there, e know the type of vice wey e follow am before. Since you be dead man, all the old people wey dey support Tinubu, they no know where they dey go, they no know where they dey come from, because they need money. Na money be their problem. They no need better Nigeria, they no need better country. Those wey dey need better country for their papa land, we go ever support any better man wey dey come out say he wan do the betterness for Edo State. If no be Edo State, Nigeria. Since the day when I come out say na me be new generation, Peter Obi is the best. If Peter Obi can challenge these people, he shake them with the youth. Peter Obi shake them with the youth. They will now know their left and right. I'm betting you with your Edemofi, between now to 6 months, Peter Obi will go to the presidency seat. Between now to 6 months time, Peter Obi will go to the presidency seat. I'm telling you. You are a madman. Ogun ogbo ewa sun, una watch am. When I plan for now. This madman wey come dey talk for Facebook. Una see am. Look am. See this madman. See this madman. Because they know you are evil man in the family. They know you are evil man. Do you see any of your brother behind you there? Do you see any of your sister behind you there? You are rejected property. If you say na Nigeria you dey, if you say na Nigeria you dey stay, dey misbehave. Maybe Dennis Deko, as shame dey catch am reach, e for don eliminate you. If you say na Nigeria you dey, Dennis Deko, as you take dey give that man thing, you take dey give am food. Maybe for send him boys, make dem eliminate you. If you don't know, I dey tell you today because you are a disgrace, Edemofi Idahosa. You with your Isoke. Isoke Adu, una be disgrace. You with Isoke Adu, una be disgrace to the society. You no get the time wey una take be better people. When una don chop and then yarn, Kida get don give una money, Dennis Deko don bring money for una, una go dey misbehave for social media. That misbehave, I go cure am for una body this time.